Kanyang laki din! Antay! Saan mo aliplipatan dyan reunion tayo inton umaya Sabado nga? Ay, matulay. Win antay, nakasagana aminan. Iso ang matuloy at talaga. Mapan ka di amin akakabagyan tayaw. Ay win antay, iso anas kan nga umay ka. Dumagas ka pa'y nga ro dito'y balay at anda ka inistoryak. Ay na, agat apuraak, antay. Agluto ak pa'y jabalay. Inton maminsanak to na dumagas. Nasaya at man din magas ka dito'y bangkag ko, Joey. Wananggal, taumay ko'y palagip king kajer, yun tayo. Ay, wan. Diyak nalipatan. Talaga nga umayak. Ay, naskin nga umay ka, tas iti chip coke, iti pamilya tayo. Ah. Ay, talaga akayat ko ate agluto-lutaw. Amaw, no adda agkaskasar dito'y lugar tayo. Ay, abandak ama panaglutaw. Amok anggal, iso naskin nga umay ka. Ay, kaano tayo jayain? Inton Sabado nanggal. Ah, ay, iwan. Diyak liplipatan day taapit sa, Joey. Napan ka lang nagimbitar kadagiti kakabagyan tayo? Uway, iso tinakaibusan ti gasolina day ta tricycle ko. Ay kat dumawat ka akan ni nanang iti sukat na. Kasanwa dumawat di na kano amo tinang ikabilan na di pitaka na. Ay, kabaw at talagan ni nanang. Kat no impadulin na kanyak japitaka na. Ay kita man lang ni narang, agkabaway. Win nga rod, ay ni nanang at talaga. Numaminsan, umasidag kanyak akaslad day bagana. Ang kilata dinan malagip ti bagana. Kastangarudan ni nanang. Sana balya, tagkikita tayo, kadagiti kakabagyan tayo, ito na reunion tayo. Tapno makapagkikinumusta tayo, may tititunggal may sa. Nanang, inkasabdanan dagiti bisita tayo nga agsangpad. Pero nga rod, no sa dino tinangi diswak iti postisok. Ay, unay kan ayan nanang. Pati pustisom, malipatam matan ti pangidiswam. Gagangay iti bakot, Kasano asumango ka kadagiti kakabagyan tayo ang makireunion. No awan mo't ngipon nyo. Ay, lagipan nyo no sa dino tinangidiswan nyo. Ay, nanang, ikandak man iti paggatang ko iti Ricardo. Awan maggayam Ricardo para iti lutuan da nga igadaw. Maguray ka. Ada barya dito bulsa ti duster ko. Ay, nanang, agsukat kayo inton madamdama Ay, nakababain mat anak ka duster kayo ang makiriyon. Ay, nay. Ada magayam dito yung bulsak, to yung postisya, okay? Imbulsayo? Wan, ibulbulsak nga rod. Taka na yun na malipatak iti, pangidiswak. Ay, kunak nun na po, kaukon. Kumusta kan nga, manang ideng? Ay, nasaya atak mo lata. Ako si kamungay, ading ko. Agtatalon lata di tao. Ay, Ay, wang kayam, sumarunod na bakit kandagiti anak may, kanapo ko may. Sigurado ama punon tumadamdama da ito'y paraangan yaw iti bisita. it's okay. Ay ko, nalawa mo na ito'y paraangan may. Asumang bayan dagiti kakabagyan nga umay makiriyon yon. Kawan ay uwan kayam. Ni Manang Lourdes, umaimat nga ta. Kano sinubla-subyan ni Loida ijay balayda. Inaldaw nga impalpalagip na da ito'y ariyon yon. Ay, nanay, parpartindan jay baboy manang. An? Ay, inak tumulong ang partay. Sige, taurayok mo dito'y ni Ading Lourdes.
Oh, anyang ay? Naparting jay baboy manong? Wain, nagtitinulungan min ang pinartay. Isagsaganak mo't dagiti panganan tayo apinggan. Ay, sige, dadal. Nay, agsang putin dagiti kakabagyan tayo. Ay, nasayaat mo't manong. Banang dagiti saan ang nakaumay hindi napalabas atawan, kat makaumay da itan a reunion tayo. Ni Auntie Lourdes, kat saan ang nakaumay ide? Win nga raw. Sapay ko maata umay. Tanamin anumutan nga inawis ko. Ay na! Ay maragsa ka, nakta nakaumay ka, ading Lourdes. Una manang, nga main sinublia-sublian nak nga inawawis ni Luida. Wala. Tasaan kamot nga imay, kadagiti napalabas sa reunion tayo. Ay, una yan, ang nagpresko dito'y arubayan niya. Ado nga minti mula day dilakay. Ado dagiti kay kayo. Kan, ninayunan moten ni Joey nga anak ko. Agtaltalon pa'y laang ayan ni Joey. Wala, ading ko. Isumot ti pang bibiyag na iti pamilya na. Kag ni Luida ay manang. Mangisurusuro lata, ija eskwilaan dito lugar tayo. Iso nga ron nga inaldaw kano alumabas ija mansyon mo. Kano ay ayap ka dumagastag ka pa'y. Ngam agap-apura ka numa. Iso nga minti agasikaso dito balay, no kasta malam. Iso amin ti agluto. Iso akanayon nga agap-apura. Kay, anya ngay. Asino ngay dagiti anak mo nga imay amakiriyon yon? Asino nga'y kumamanang kat jeburido ko, napanmanan ija Amerika. Naggigidanda ka dagiti duwang apukaw. Ay kayat mo asawan. At dadaamin na di jay Amerika. Pinanawan da kaun. Mayat mo't di Tapno amin da. Kat mangipawit da iti dolyar. Ay na. Agbalinan akas la palasyo jay mansyon mo. Ading Lourdes. Angkan, napan maggayam aminin ijay Amerika dagiti anak kan apo ko ni Auntie Lourdes. Ay, nay, asino nga iti kadwa ni Manang Lourdes ti tabalay na. Sapay nagdakal. Agmay sa Ha? Ay, saus. Diyak man la kaya ti agnaad iti nagdakal abalay, amay maysak. Ay kat, mangbayadan iti katulong amang kadwa kumakenkwana. Sa bagay, no adu-adulyar, uray man wa katulong, mabalinda abayadan. Aw, ibagamaon, sabali ti para lutaw, para laba, sabalin to pa'y jay mangrieng kini Manang Lourdes. Ay na, nagadumot na nakatulong daytan, Angkal. Ay, kituwan na, no anak kan apo ko ni Manang Lourdes ti aday ti Amerika, kabailan da abayadan, dagiti uray man numan wa katulong. Sa bagay mo't kit di nga, Angkal. Ay na, sayang, tasaan da maramanan da ito'y nagadua sa gana tayaw. Sa no siyak ti aglutaw, ay talaga sana mabalin nga agawid di asino man nga awan iyawid na. Joey Barok! Apay nanang, isagsagana mi ito'y panganan. Naday bagbagan ni Auntie Lourdes. Nay, anya day taantay? Itulod nakman di tayan ti si Ariaw Baraw. Ha? Tulungan na ka tumakdar. Nay, apay saan kayo na makatakdar? Ay, nakaapoy ang dagiti tumang ko, Barok. Sino nga tinangitulod ka na kayo dito eh? Jay karo ba may? Tangtangdanak no kasta nga itulod nak. Nag-awi dun, tanda ka no papanan na. Inayat nga ro tantay. Tulungan kayo at tumadar. Nuwan man Baraw. Nay, at
Adapay matgayam di kat a paborito ni nanang. Uway, in-order na tayo tayo, kumari na, akarupa tayo. Ay na, nagaduti sa gana tayo, manong. Adu mo titawa mangan. Winmut kit ni Ay, ni Auntie Lourdes, kumusta? Bakit marigatan na tumakdal. Agin inayad amagnan. Manumang gaminan titawin na. Una nga raw, asaan ko man anapan ni Amerika, nagiti anak pinapo ko na. Tapno, da mga iwan kinkwa na. Kita amit agmay-maysan. Dagi jay manmut anak kan apo ko na. Kaya't da siguro ako dolyar. Kasapulan na tulungan matumakdal. Masapol akibinam numagna. Kat uray mo ni nanang. Adumot ti maliplipatan na. Kasi tay, berbero kan na dya pustiso na. Ang adamagayam itibulsa ti daster na. Ay, unay ka ni nanang inaya. Ang adata magkit di ang mga sikaso kan ni nanang Ni Auntie Lourdes ngay, agmay-may sa piman ije balay na. No kaano pa'y abim makit. Italaang manaon nga agsidak iti karnay. Imbawal nga min ti doktor kung agsidak iti karnay. Ket agsida kalata. Tado mo tinaluto. Wen manang Lourdes, aguma ka. Anya ti kayat mo aya. Jay na digwan, wano jay iga daw. Bayam ta mga lak tulata. Ay, dati man paborito ka di kat ti kayat ko aramanan. Ay, naimas dito ikat. Nay. Saan mo unay, kitnay? Adda diabetes mo. Ay, tumalyaw kayo dito nga kakabsat. Tapitsuran kayo. Taisen ko intun madamdama kadagiti kakasinsin tayo ija Amerika. Ay, wun man, tapno makita da. Umisim kayo nga rudan Oh, waki. Wow. Mayaten da ito nga isam ka. Ay, manang. Ay, aguray ka. Saan ka pa nga agpicture? Apayaya. Nay, kita simurot mo tanday tadikat di tapos tisaw. Ay, wag. Ay, Jack Nadlaw. Ay, nalukayan ti pustisom. Mapan kunto pa irotan. Siya gay. Picturean. ay, itarimaan mo analaing day tapos tisaw manang. Ay, apayaya. Kenay bangkeng. Mangala kayo man nga ron iti sarmeng takitaag. Saan yun asarmingan, nanang? Itarimaan nyo latan. Ay, una yan. Ay, kababain pa'y kadagiti nagadua bisita. Ay, Agalwat ka, nay. Ala, abangan numatinag day tapos tisaw. Awan mo hindi ka arupa, may amang itulod kanyak ije balay may. ay ko, maturog ka na dito balay, ading Lourdes. Sana mabalin manang, tanas ka na bantayak jay balay. Adaw, titakawon day jay. Day takot tirigat na ano dakkel unay ti balay. Ken ado tinangina agamit anas ka na bantayan. Day, awanan jay uray mamang sukon ken ka. Ay, Iso nga itulon na kalangan ni Joey. Mabitlang tayo baka. Joey, anak ko. Umay ka man pa'y dito. Apay nanang. Itulod mo man ni Auntie Lourdes. Kunak man no, da bakit nga may mga lakin ko na? Di mo't la sumangpatan. Kat itay pa'y lang urayon na. Kasano ka baka mga may? Apay awan sa balay. Kaya mo kaday ante iti aglugan iti karag-karag at tricycle kaw. ay, sa anak nagpilpilay baraw, basta makawidak. Ngamnay, sana kas iti kutsi dagiti anak yun, alamuyot itaray na Sige, itulod mo anak ko. Masapula makaawid ka naon. Tapno makatumar iti agas na. Hindi nan tumot inala.
ti mangipawit iti gatang ti agas ni nanang. Abay ko maasyak. Kat sika tinabayagan kan dakkel ti sweldo na dito'y Amerika. Aggastos kayo mat para kininanang. Ay na, ado ti babayadak a bills ko. Dahito pa'y apartment mingay. Agpada talaeng. Ado mat ti babayada ka bills ko Ay, sika pa'y laang ti agipawit. Sus, kanayon mat lasyakon. Kasla syak laeng ti anak. Amumat, anariga ti biyag dito'y Amerika. Ado ti babayadan. Iti panagkunam sa anak nga grigrigat. Imbaglakan ka ata, ado ti kwartam. Katno kanayon kayo nga agtor. Dayta ti awan ti kwartana. Ay basta, awan kwartak. Sika ti mangipawit kininanang iti igatang na iti agas na. Awan tinamnama am kanyak. Manong Joey, kasanungay dito pustiso ni nanang. Saan nan samot tan a maingal-ngal? Sukatan nan Nakaro pa yan ti kabaw na. Saan abalay, tadata mo tamang kadwak yung kuwana dito'y balay. Bakit meten akas ka ni Auntie Lourdes? Marigatan amag na. Bet saan tapan panawan ni nanang? Wen apay ko maapanawan tangay. Udno amayat ti biyag na. Taado ti kwartana nga aggapo ijay Amerika. Ken dakkel ti balay na. Agmay-may samay. Wen nga rod Bisitaan ton ni nanang. Uwanin Asino day takatungtong mo? Ninanang, Apay makaungot ka? kasano kumaa sa anak a makaunget? Saan mo pa'y madgayam nga impawitan iti kwartana? Kunagmatkan ka, sika ti mangipawit sana ya. Atoy, katungtong mo. Kumustahan kayo laeng, anak ko? Sa anak adumawat iti kwartayaw. Nasaya at kami nanang. Angam nagrigat tibiyag dito'y Amerika. Amo, Basig at trabaho ti aramidan mi ditoy. Saan kami nga agin ina na? Angam kurang lata. Isu ka sa pulan may ti ado a sideline. Ay kunak, no naragsak ka. Kadami nin ijay Amerika dagiti anak ken apo kom, ading kaw. adayulat ta amas naragragsak ti biag mo manang. Takaduam dagiti anak mo amang tarabay ken ka. Kadno apalan kamet unay, gaputa adaw ti kwartam. Pawitan dakmet asag paminsan. Tanarigat ka numot ti biag da ija Amerika. Nagadu ka na ti babayadan da. Ay kastaya, ading kaw. Buon man ang aywon gayam. Nagmayat akita nga da kayo amin nakakabsat ko ijay reunion. Pati dagiti pamilyayo ket addada. Ay kauwan nakita mo't dagiti agpokok nga agtataray. Ay na, jak kabaulanan nga awiran ida. Tanagpapartak da at umaray. Ay, siyak dagiti apukaw. Jak pa'y ida nakit kita. Tadadamot amin ijay Amerika. Isuan aladingit latat ibiyag ko dito'y Pilipinas nagmaymaysa. Ay, aya. Imbaglakit din Tanaadan tayo iti reunion. Tanaamuan tayo ti kasasaad ti tunggal maysa. Siyak ti kalidayan ti biyag na kada tayo nga agkakabsa at manang. Tawan dito'y Pilipinas ti pamilya. Ay, angam no pa'y kasta, ading ko. Ay, agragsak tayo lata. Ay, agkatawa tayo lata. Tauray no awan ti nakakatkatawa. Agkatawa tayo lata. Agam, ay, inayadan kaya ang katawa. Matinag manan na kay postisok. Diyak pa'y napairutan kay ading kaw. Bueno, papagayam,
Ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Anya Laki din! Ay, nakaawag ka man, Cecil, anak. Wen tatang, tadamagag ko man no naawat yung team patulod ko a kwarta. Ay na, hindi paila na minsan, anak. No agi patulod ang kiti kwarta, kat naawat yun, ipakaamuyo kanyak tapno amok, tatang. Ay, alawad, anak. Busy at tumat nga, bain. Anya ti pakakumikuman nyo, Ay, kwa, ay, Tatang, agidulin kayo lata, tapno adda maurnong nyo. Para alawan siyo matidagduma. Dakkel mat agat at ipaw-paw itko abinulan. Ayun, Bastante, anak. Map nagkamay. Ha? Kami? Asino ti kadwam, tatang? Ay, kitagiti gagayim ko, Ay, kwa, nagiti dingwan ko na kuma. Ay, gagayim ko matagiti dingwan tayo kahit. Ay, isuda ti kadwa karumrumuar. Ay, agkakanat kayo mo, tatang. Ang wala, agad-anad kayo dita, Di yu baybay antibagiyo. Kan, agurnong kayo. Anak. Di ka matanagan. Tadon to ti urnong tan. Sky is the limit. Anya lakit din aya. Anya? Sige. Babayan, anak. Kami man na nagaliwaksay ka na kiti kakadwa kiti ayuyang may. Manmanuti kastaw. Iso asambutan. Sumurot ka na naman. Iti ka di man ayuyang, angkal. Natural. Hey, adu tayaw. Inyawis ko nga kahit. Adda ko mamo, iayat-ayat ko, iti may isa ka iti manala, tapno dumkit magkanya, angkal. Ay, sana parikot ta. Saklatan ti makamaw. Ha? Sky is the limit. Anya? Ngam nariga mo, ano makita ni Miss Pusaksak? Anaggapo ka na kayo ti gastosak para king kuana, angkal. Di da kayaw, tidikatan na nukas ta. Saan na siya? Ay, sana parikot ta. Anya lakit din aya. Ijay to amin na tapno mamaminsan. Siyak ti makamaw iti amin na magastaws. Danag mo na ya. Sky is the limit nga raud. Ngam, oray pang paki manig la ko, mama, angkal. Buludan, tapno adda, magkarga. Ay, sana babalain. Ah, Amutain. No pinautang aktimay siya. Umutang kay to amin na. Ay, sos. Jak to pa'y pinabuludan ni Jesper. Nilakayan taon. Ni Manang Mirna. Ken amin na bumulbulod kanyak. ha? Jak pautangan. Penken kayo laagan itimakan kada arak. Angkal? No ipautang ko, awanan at ipangilibre ka na kayaw. Dahil talaang matiragsak ko kahit. Tipangilibre ka na kayaw. Iso ati yung gamdan abuludan. Jak kaya't nga ipautang tinairanta apang barkada. Nyalaki. Angkal? Ay, ko naman nga itad mo, angkal. Adaya. Ay, di ka matanagan. Tasyak timang bayan iti amin na kanam. Inuman, agraman, iti partner mo. Anya lakit tinaya, sky is the limit. Huwag nagawin, Arman. Painuman, kan pagpulutanan na tayo lang arudan ni uncle mo. Agkid daw ka paila iti kwarta mo. Tagtagari ang tap namang tay. Tay partner ko ti kunak. Saan amang tinday ta, uray agan ano ka. Ngam no agpalibre ka, automatic day ta. Anya lakit din na ya. Uncle mo pa, isaan mo akabisado. Huwag amay. Oh. Aging joy takid day, Arman. Yalaan na tapay iti partner ta. Oh, anya pa'y lati sa pulan ta. You got it. Sige, sky is the limit. Aguma kayaw, basta dinak bulbuludan. Anya lakit tinaya. Hey!
Anya. Nay, nakapasyar ka man kasinsin kureng. Wan kasinsen, agpatulong ako ma. Agpatulong nga agibagkat, bunuan niya. Agpatulong ako ma iti pinansyal. Kuwarta ko namlata ka dain. Kasta nga raw. Amumatan kasinsin. No kwarta tikid dawan ti tao kanyak, awan may pabulod ka. Ngamain, nakareserba na ita para iti barkada. Anya lakit din kasinsen. Amumatan ti trending ama ko na. Trending kasinsin. Anya ngay ko matitrending ita. Kastoy da ita. No awan ti kwartam, awan ti kamagyam. No awan ti kwartam, awan ti barkadam. Da ita ti trending ita. Anya lakit din akapanunutan. Ay nukasta nga raw. Nukasta nga raw. Dinak maipayan iti ase. Bayadak mo't lang kat. Saan kumat adawatan? Ay na, agpalibre ka laangan kanya kasinsain, ta automatic da ita. Sky is the limit. Apay, no di pa nangilibrim kanyak kat ipabulod mo laangan. Maisublibay kan ka. Kinunakmatan. Tiyak kaya't nga ipautang ti kwartak. Tapno adda pangilibre ka na kiti barkada. Angkay, ado siguro ang turnong mo iti bangkaw. Apay nga interesado ka mga mau. Sa mga iti dayta, angkay. Ngam amo ti amin, adakkel ti patulod ni kasinsin. Sisi. Apay ay nga bayd. At adun tumanin, at may pabulong mau. Ay este may tulong mau. Ay may barkadam ko nakuma. Correct. Idiritsam ka dahin no makain-inom ka kaanakan. Tapainuman ka itan. Sky is the limit. I-convert tala ko man di arak. Iti kwarta angkay. Anya? Diyan mo may gatang ti arak. Pipi ano kwarta. Tado ti pakay gatangan na. Apay nga bin agumatang ka, katilibre ka nga rudain. Arak latan na kanayaw. Saan mo't adamat na yun na apulutan. No kaya't maakit, na yun ang tapay ite. Sabaw ni Mirasaw. Anya? Nay, adda ka mo't mensyaw. Kaslan ako nas apapel tarupam. Ay, aburido ak unay tatabinom. Adamat istak ko dita no kayat mo ang maiyaw awan ti pag-aburidoam. Saan ko ang mayaw-awan? Tamasakit ti anak ko. Kasapulak ti pagpaagas na. Ay, kastaya. Pabuludan na kumatab. Ay, awan. Hamumatan. No ipabulod ko ti adda kwarta. Awanan ti pangbarkada. Barkada nakmat, Mang Binaw. Pabuludan na kuma para iti anak ko ang masakit. Ay, awan Jakmet agig-igam iti kwarta. Ibang bangkom ka di amin na kwartam nga ipagpatulod ti anak mo? Anyabang ko asasawam. No imbang ka, adi awanan ti pangbarkada. Anya? Iso ano saan ka makainom ita? Mabalin mo ti agawad. Tapno marugya kaon ti aginom asisya. Hello anak, nag-video call ka may. Nangipatulod ka kadimanain. Isuan nag-video call ka. Saan, tatang? Kaya't kaila apalagipan nga isardeng yun ti makibarkada. Tapno man na yun ang ti urnong yung iti bangko. Ay kasano nga amam? Ay, nagkunamot iti dayta. Saan na pudno dayta? Manungarudan ti kwartata iti bangko, tatang. Ay kwa. Ay, adamot Ay kwa. At damat, wano, awan man. Ay adamot. Mano?
Manudayayan aya. Ay kwa, nalipatag mo tayo. Kita man nga ron tibang bukta, tatang. Naspak. Ha? Anyat ko na yo, tatang? Kwa. Maditityan ka. Itay pay. Ang sakit una yan. Kasuyan na ka. Baliwam dun ti umawag. Madia talaga tityan ka. Aday ta, nai-open. Diyos kay. Awan ti maipakita kiti anak ko nga ordong ka. Sus, ni Cecil ti umawawag. Jaklatan sumbatan. Makamuditan. Agpatinggan ti kinalastog ni Uncle Yo, abinaw. Bayan yung agpalastog antay. Takanayo mga gilibre. Ay, masya anak, iti anak nang agrigrig at ijay abroad. Sob-sob iti trabaho. Uray la overtime tapno addalang maurnong da. Ngam ibarbar kada mo ti amana. Pagpalpalastog na pay. Saan mo na maisuro ng Uncle Binaw? Tanagbuukin na jay. Kinpuraw amin na nabuok na. Awanin pang isuruam kingkwana. Isu nga road, anaidanon kini Cecil ti aramid na. Anya? Ay delikado nga ro din antay. Saan mat kiti adakas a tao ni Cecil? Ay, so. Ikan na laang ni Binong iti pagnakman na. Talken nan tumot laang inton masigurado na ang nagbalbaliwon ti amana. Ay, awan lang mo ko nantay, oh. Amom ti tao barok. Agbalbaliw day ta, no marigata ron. Ay, para makita antay. Ni Uncle Pay ti kunam. Hanya laki dingay. Uncle Binaw, ada ka kaday. Umaya man. Kadumanon ka, Arman. Nay, kaslaman nakunas sa papel karo pa yung ngay. Sa pa'y makain-inumak, makapulpulutan ang kay. Kastaya. Unang kay, siya atin na. Iwan na. Saan kayam? Kwa. Hindi ko na nagtrangkaso kayo ng kay. Apay, zero kayo kaday. Nagkunabay. Dapay lang nabati ako artak dita. Tapno di mumut ko na. Sige, siya tayo. Sino nga tayo ti tarabita ba nang dadaal kanya kiti anak kaw? Nananay. Ni Cecil nga anak kaw. Sung batak. Taamwak no asino tinangidandanon kenkwana. Hello, Cecil anak. Tatang, maipakita yung kadin kanyak ti bank mo? Kano mano tinaurnong yo? Ko anak. Mabait man. Adaman pa'y damagag. Anya day ta, tatang? Sino ti tarabita ba nagchismisken ka may papan kanyak? Saan akon nga agpalpalikaw? Ni maluti nakaamwak iti amin, tatang. Kasanoan ni Malo? Katawan mo dito'y Pilipinas? Imay nagbakasyon dita Pilipinas. Kat nagsublin dito Amerika. Iso din ang ibaga kanyak iti amin nga aramidan nyo. Naamuan na matday ta kadag iti tattao dita. Anya? Kakaasi ak nagtrabaho dito'y tatang. Tapno adda ti mapundar tayo. Linakla kayo lagayam tinagibelang iti kwarta. Iso ka sa anak ko nga agipatulod. Taurno nga klangan dito'y. Makaammo kayo ni tibiyagyo. Agpatulong kayon kadag iti inlib-libreyo. Ko anak. Barkada pamor, tatang. Arak in pulutan pamor. Bye. Inadap na ti cellphone na. So shine na. Barkada pamor. Arak en pulutan pamor. Sana na. Diya kaya tayo na.
Hanya pa'y nga iti pangbarkada kita. Ay, di naman tin impatology para iti dito bulan na namnamaag. Ay, awanay. Nay, apay nga imay kayaw, kadawa matipasken ka, kan sa anak met masakit nga umayo sa rungkaran. Umay kami nga ron makisya, paray. Tay sumati ko na miday. Anytime na makain-inom kamay, katubay kamay. Iskay, is the limit ako lang. Una pa siya. Puno na ita, Mang Binong. Irwar mo, hindi pang paano, tarugyan tayo kidain. Huwag man kami nangkay. Di yung kaya tagpautang. Tapno na pang libriyo ka na kami abarkada yaw. Sige raw, tapno na ragsak kamay. 1 round. Puro kayo mat nga. Ibagayon no da mainom, muno awan. Tapumanaw kami. Mga paso. Ay, awan nga raw. Awang ka naman. Yapay nga. Maawan mat nga rodin ati barkadam. Ay, nabnap kayo mat iti arak. Nabnap sug kayaw iti pulutan. Siyak mamat libriyo ita. Ken pabuludan dak mamait. Nga. Pangalami nga yung iti kwartami ang kay. No pinautangan da kami amin ide. Adda kumamat singirim ita. Sigurado nga adda kumapay kwartam. Iskay is the limit. Saan kan nga agnganga at tumang tangad iti langit? Kapoy ay hindi pare binang. Ay kasanuak nga rodan. Dinakmatan patuludan ti anakaw. Imbag kumaano adda imbang kaw. Awan mait. Ay, saan minabaso lang kay. Dahito di panunutan Mang Binong. No arak ken pulutan, naisbo ken nairugit main. Ngam no kwarta kuma nga impabulod mo ide. Kwartamet lang nga agsublikan ka ita. Karaw, tumuutang tayo di pautang may. Kaputawanan ti kwartam. Goodbye, barkada mo tin Ala, mapantayon ka kadwa. Wag daw. Daw. Ay na. Pinanawan da kong dagiti barkada binusbusog kao. Siya, ay niya lagi din ti tao. No awanan ti maitan mau, awan matan ti maghanap mau. Ay na, nagurnungak lakuman ngagpaisaw. Ay niya lagi din napaw. Kasano ako napaw? Ay na, ay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Anyalaki din! Karol, aglinis kayo anaimbag, Aglinlinis aklang arudan. Punasam dagiti cabinet, ken amin a display. Diyak kaya ta sumangpot dagiti bisita, nakarugrugit to'y balay. Sino ayat ibagbagayo a bisita yung umay mami? Di kabsat ko, ni Antiyo Apining, agga po da ijay probinsya. Oh, mami. Nalpas kon ti trabaho. Nagmapa kon. Lininisam anaimbag di pagturugan da ijay nga to. Pagturugan da. Apay, mano dagita nga umay mami. Daan tim Apining, kan dagiti dua akakasinsin mo. Sino da? Nagado ti anak ni Antipining. Ni manang mo a Luisa, kan manong mo a Benjo. Talo asilid ti lininisa kaya nga to. Sa kagaysada. Nasaya at mat. Mat lang di erkon ijay siled. Tinarimaan kan lininisa kaon. Nasaya at mat. Karol? Ingka agorder iti cake kan lechon. At iti kwarta. Darasam ta sigurado mabisin dagi jay no sumangpet da. Benjo, nakasangpet tayo dito'y Manila. Amok Anya ti panagkunkunam kanyak, ignorantay. Mami, ayan na nga ni Uncle. Amang sukon ka na tayo dito'y terminal. Mabisina kun. Kitain nyo man kitdi, nalabaga kanukat jay luganda. Wen, iso dayay. Oy, ni Uncle Dayday oh. Uncle, we're here. Ang kamamang man English mo. Pakialam mo nga men. Amok nga rod ti ag-English. Saan akaskan ka? Hey,
Mangkot kayo matgaya man manang. Itay kay kadipay nagururay. Wan, Uncle, itaypay. Kasang-sangpit mi lang, Uncle. Ala, siya kung timang bagkat kadagiti kargayo. Tamapan kayo naglugan. May parit nga minti ag parking dito asidad ti terminal. Wow! Nagado amakan. Ay, kasano ti diet ko? Ay, talaga mabisina kon. Adupay dito iti makan. Carol? Insan? Sika ka di daytan? Uwan, siyak da ito eh. Oh, apay adim makal dagiti matam ang nakakita kanya. You look like katulong. Hoy, Luisa. Impagkan ka ta naka-eyelash extension ka. Nag-atid dumpay dagiti kukum. And look at my skin. Uwan nga ron. Napudpudaw ka matgayam ngam siyakon. Insaganam ka di amin dagitoy amakan? In-order dagita ni Mami. I'm on diet, anya. Ay, isumat lagayam ang nagseksi ka Awan pa'y pulos bilbil mo. Obvious ba? Hanging pa'y day tablaws mo. Well, saan abagay kan ka ti hanging? Tamano a layer day ta bilbil mo. Aray ko. Mabalin ka di ang mga antayon. Mabisina kon. Mabiit laang tayabak da mami kan daddy. Kan oray ni Auntie Piling at dadangamin igay salas. Hoy, si ka Luisa. Awan babayin mo. Ipakat mo launay ti kinabarbaryotik mo. Apay manan aya. Permian nakauyaw ka. Apay ko nam jak-am mo nga inutang mo lang na kita pinagpapintas mo. Pinag-eyelash extension mo. Kan panagpamanicure mo. Saan ka natagari dita? Yes! Good evening sa mga followers ko. Nakabakasyonak ita dito'y mansion may dito'y Manila. Ay, unay mo't daytan. Mangmangag dito'y silid ko tinagpigsa ang panagsauna. Anya nga tayo tar aramiden na. Madama ak pa'y ngag-review. Ni, kunak na sino jag mamap. Si kamad nga minsan karon. Wen insan, kastoy ti obrami dito'y balay. Numariing kami iti bigat, kanya-kanyang trabaho. Apay ngay, nagbaknang kayo. Saan nyo akabailan ti mangtangdan iti katulong? Nairuam kamin iti kastoy insan. Da kami nga agpapamilya mo laang ti aglinlinis dito'y balay. Ayun gayam, nakasaganan di pamigatan nyo iti kusina. Kitsi ka ngay. Madamdama akton, lepasak pa'y dayto'y panaglinis ko. Amuyo, ado tinag-like ija yung post ko idirabi a vlog ko. Feeling mo dati. Apay, mansion mo kaya dito eh. Di ka lagbabay. Kayat mo, taibarsak ko kan ka daytoy pandesal ha. Agtal na kayo nga agkapsat. Di yola tultuladen ni Carol akasinsinyo. Nasapang agrireeng tapno aglinis. Saan da ka sa pulan ti maid. Kuripot sa mga mindante nga nangkal. Rinuam dala ang dagiti anak dang agtrabaho. Kitaan nyo, nasapa pa'y laang, napanan nagtrabaho da antikan angkelyo. Apay nga ibagbagam dayta kada kami, nanang. Wen tapagtuladan nyo ida. Da kayo, nagrigat da kayo aririingan. Nagmaya mo nga minti maturog. Di ko namkit di, sadot ka. Apay, manupay nga aldaw tayo dito nanang. Upat pa'y nga aldaw Mamiss ko daytoy a bakasyon tayo, mami. Nagmayat dito eh. Kaslak laabak nang. Feeling back nang ko nam Wen gayam, agbati kayo nga agkapsat dito'y balay Taitugot na kano ni Antiyo ijay trabaho na. Mapan kamin to kano agpasyar kan mang restaurant. Ay no, nagmayat mo tintibiyag mo, nana. Enjoy am mami. Taagkadwa kayo itaki ni ading mo, a super rich. Agda ka matgayam dito'y salas. Agasam manday ta abisyom. Nakangato dagita sakam di talamisaan nga ag-cellphone ka nagbuybuya iti TV. Kit, umay ka mo dito Tagabay tang agbuya.
Itatala nga makapadas iti kastoy abiyag. At dapay birdi taabay mo? Dapay pulutan ah. Di ka lamabain kada anti kan angkal. Awanda mo. Umay kakidain. Amo ka kayat mo budlang iti kastoy abiyag. Nalawa na ito abay ka, umay katuyaw. Wan man. Kastoy ka tiyar arapaapag abiyag. Maminsanak lang abumaknang. Ala, iyawatan nak itibir. Yung kamo mga ala Jerry pa. Aduy jay. Pigsam di TV. Kansa na basketball ti kayat ko abuyaan. Jay drama. Yakar mun ah. Bagi mo na ito remote control. Agpili ka ti kaya mo abuyay. Pasamak dito'y lininisak. Nagado ti wara dito'y salas. At dapay naginuman ti bir. Nagado ti nagsuputan ti chichirya. Ay, agluto ako man. Ngamnasken nga una akpay ti aglinis. Ta sigurado nga agunget ni mami no masangpetan na anawara ken narugit daytoy salas. Ungayam. Ayan dagiti kakasinsin ko. Sa dino nga tati ayan da. Amok nga isuda tinaginom ditoy. Anyamot din. Di da pa'y mat amot agdalos. Aramiden dakmet din akatulong. Benjo, agreeing ka. Nabartagak pa'y ka ni. Saanan? Bumangon ka ditan. Pambisina kon. Adamakan. At dapat mangmangag ko nga aglutluto ijay kusina. Ni Carol day ta. Awan magkatulong da. Mga ramit iti day ta kay. Jay warata ijay salas. Inta dalusan. Ay amaw na ni Carol ti mangurnos iti day ta. Bisita ta dito'y balay da. Rumbang lang nga pagserbian da ta. Di ka lamabain. Di ka lang mabaing nga. Si Ate Agbain. Anya data suot mo a t-shirt kan pantalon. Imbag, tao manay kanyak da ito'y t-shirt kan jeans ni Carol. Sigurado, bado na da ito'y dinakutong pa'y. Kukwa ko na, tadi namit la mausar, tanalukmagan. Awan pa'y katida mamim kan antim, Carol. Awan da pa'y, Daddy. Anya ngay day taluluto masidain. Chapsoy, Daddy. Ah, kaya't nga taday ta dagiti kakasinsin mo. Apay kumadida kayat. Hello? Mangantayo ka din? Medyo mabising kami. Carol, isagana mo dyan kanan tayo. Tamabisi na dagiti kakasinsin mo. Wait. Anya da talutlutuam asidaan insan? Daytoy? Chapsoy. Ew! Uy, agtal na ka man. Nakararti ka. Anay ko! Di naman kadalan. Allergy ak iti broccoli saan anya? Kan, anya pa dita inlaok mo dita insan? Agtal na ka ko na. Aqua. Liver ti manok. Allergy ak kadagita insan. Sorry ha. Jak mabalin na si daan dayta. Amom maten analang si. Oo, ala, nukas tang allergy ka. Agorder tayo iti sidaan ni Jerwar. Anya ti kayat mo? Lechon baboy ti kayat ko, uncle. Ta sa anak nga allergy. Di lang mabain. Puskul rupa. Talaga asabalin ti biyagyo itang ading ko. Addan bukod mo alugan. Kan nagmayat ti posisyon mo iti trabaho. Ay naman nang saan mo't abasta-basta ang nagunod ko dahito a posisyon ko ita. Ado mo't arigrigat ko idi. Malagip mo ka di idi nagis-eskwela akas working student? Wan, malagip ko. Ay, tila nagut-utangan dagiti naganak ta iti kwarta. Tapno adala ang pagbayad ko iti tuition ko. Narigat at talaga iti. Ngam narigrigat ti biyag mi ita. Apay ngamin adi mo pagadalan dagiti anak mo. Dalwi sa Benjo. Anya ti aramiden da ije baryo. Ay naading ko. Sayang laeng ti kwarta kadakwada. Saan da kaming tupay a matulungan nga agbangkag kinitatang da.
Rumbeng asuruam ida, tapno matulungan da kayo. Saan ananam ay tibiyag? Da kamin tupay nga agasawa. Sinuruan mi dagiti anak mi nga agtrabaho. Awan katulong ijay balay, takayat mi ang makasursuro da nga agtrabaho. Nadlaw kumatday ta ading ko. Kanwan gayam, apay anila ang karol nga iti kadwayo ije balay yung anak yo. US Army Jemaysa. Kanagad-adal mo't iti medicine Jemaysa. Ay na, nagswerte kalakit din ading ko. Ay namanang, saan asin nuwertyan dayta? Diskarte laang dayta. Kinaanos, kan kinagagat titulbak ti amin. Da kayo maggamit iti kusina. Nagladaw ka mo nagriing. Alas Jason. Nagsako din na sa paanagring Mala, umay kayon tagkape tayo. Anya ti kayat mo pamigatan? Hotdog? Longganisa? Wano? Tapa? Hando ti pagpilya na. Kapayawan itlaw. Kasta tibiyag ti tao ang nagagat. Hot chocolate tigayat kong inuman. Apay nagtugaw ka adagos. Mang timpla ka mat iti hot chocolate mo. Pagsubli tayo di balay. Kapinto man ang awan asukar na tiyan. Anusan tayo akap yan. Mag dito yata kumplitaw. Awan ti kastoy abiyag tayo iti balay. Pasig tumanen amarunggay kan bulong ti parya ti pasida ni nanang. Apay, di yu makita ti dakkel ang nagdumaan ti biyag daan tiyo. Kanda tayo. Makita mi mo baknang da. Marigirigat tayo. Naanos da ngamin, saan da paramag. Ken nagagat da. Ni Luisa tinaghiling agparamag. Siyak manan tinagita mon? Imay lang dito yung dakkel na balay. Tilay paramag na, ijay vlog na. Feeling rich mo to. Tuladen nyo kumaida. Ti kinasinop da. Ni Benjo awan muna trabaho dayta. Dayta lag cellphone agmalmalam. Kitsika kumaa. Dayta kinatidog da kita kukom. Di mo to pa may turod trabaho ijay bangkag. Dito lag blablag tamom. Insan, kaano kayo nga agawid? Into na bigatan. Ay, jak ko man kayat ti agawid. Kayat ko ditoy. Good, mabalin kayo matlat ng agsubli. Mabayag tumanen agor nung kami pa iti pamasahimi nga umay. Ammom, jay pinagpasahimi nga imay, inururnong mi dayjay iti manu abulan. Nagisur-sur-sur ni mama iti sabong ti karabasa. Utong, tapno laang makaurnong kami. Ay, unay matdaytan akinarigat ti biyagyo. Sa nabali insan, ibagakin ni mami, ta ipauitan da kayon to iti pamasahi yung nga umay tumanan. Thank you, insan. Ay, gayam. Pasensya kan ha. Ta inalak da ito t-shirt kan pantalon mo. Awan nga minan ti isuot ko. Insan, talaga ka di branded dagitoy? Wen insan, branded dagita. Ay, mabit lang ang insan, kalkalak di cabinet ko. Itid ko kan kadagiti saanin nga umanay abado. Ay na, agyaman ak insan. Pasig branded dagiti mayawid ko agamit mo. Thank you talaga. Ikamot iti kwarta damanang mga agawid. Ang mga nawan ti pagpleted ang agawid. Inikak idan. Kan uray dagiti yawid da pasarabo da. Inikak mo't idan. Kaasimot gayam ti panagbiag da. Ay, Ay, nagkariak nga ikaktuid ay ti pagpuunan da nga agbangkag. Ay, awan gayam makukwartada. Nasaya at no kasta. Tulungam day takabsat mo nga awanan. Kat no aglaklako lang itinatang ti trabaho na ije baryo. Dagijay saan da mailako ije palengke. Isursur na tapno maibos. Kat adda maigatang da iti bagas akanunda. Mala, tinasayaat. Itulod ta idan, ije terminal ti bus. Kasanungay, agsisina tayon Uwanan aading ko. Luisa,
Benjo, tulungan nyo matdagiti naganak yu Wan, auntie. Uwan, ante. Agadal kayo. Day tatitulba, tapno rumang ay ti panagbiag yu. Wan, panawa ko dito na ay abiyag. Feeling mo mag. Ito lang da ito. Na-enjoy mo mo tayo. Bisita ka lang dito yan ya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Anya matandi kastaw. Apay nana, kaslat na nalipatan nyo Nalipatak nga raw, te ginatang ko nga itlog. Ijitirsina ni Bakat Inga. Ay, anya matandi kastoy, aya. Kinakabaw yu iso akasta. Mas daaw kayo pa'y laang mataya nana. Ha? Una na, kinakabaw yu dayta, iso atila maliplipatan nyo. Aniya? Naimbaglakit din ata di yung malipatan ti umangas. Ayawanan Aniya? Kun kunaklaan nana. Sige inkayon. Sublyan nyo, di nalipatan nyo nga itlog. Ang mga nuintarayin, di tumboy ng awan itlog na. Aniya? Apay mo, takinatawaan ni Bakat Silang. Gapula ang itipan nakalipat na ititlog aginatang na. Kinatawa si daan na lang arudan malipatan na pa. Anya? Una yan na kinakabaw. Iso na ibagakin kwa na, imbaglakit din, tadi na malipatan ti umangas. Tano ultimo panagangas na, kat makabawan na, ay sos, jakla amon. Anya? Awanan no malipatan na pa iti umangas. Awan ton ti asawa nila kain na. Ay unay kan? Oh, pudno matibagbagak kumare. Mabalo nila kain na di na oras no kasta. Nagalas at talaga ti ugali da di apurita. Uyawin na amin na makita na. Ha? Apay anak ko nam dayta. Kitwin amom ka di. Kasta una iti panangkat katawa na kanila kay Pidreng. Gapo kano taagkabaw. Anya? Win mare. Iso tinaibaga ni Mari Lucia kanya. Kadi na minsan na nagsabat kami. Nakauy-uyaw mo tanday jay ako marita. Kat nooray ni Bakat Silang. Uy-uyawon na matlaang. Gapo iti kinakabaw na. Anya? Agasam, imbaga na pa'y kanaw. Nga mga numalipatan pa'y ni Bakat Silang ti umangas. Nagalas at talaga ti ugali na. Kasta? Ayaw na yan. Paiman tamaran na akla dahi apurita at tibabag ti awanan bain. Sana nasayada diya nga aramidin na. Hoy, si Kabuyong, nga asawa ni Purita. Nasayata na sabat ka. Ha? Numabalin, bagbagamam mo ni Purita nga asawam. Ibaga, masaan nga umanoyaw. Anya? Apay, saan mo ka di nga amo nga uyawin na dala kay Pidring kan bakit silang? Gapo iti kinakabaw da? Ha? Ay, di ka man ha. Kasla saan ka mamati, di bagbaga ka. Inton kwan, tinumpa ka lang arod, ha? Ha, salbag ka. Kwa, pasensya kan. Ay, basta. Ang sabi ko, sabihan mo ang asawa mo. Pag ako nagalit, ibabaon kong buhay. Understand? Anya?
ibaga ni baklakan ka. Ha? Kunamit lano. Apay ngamin ang masapol pa lang aguyaw kaya. Apay uuyawin ayat agkabaw. Katuan mat. Bakit kun lakay da ngaminan? Isong agkabaw dan. Uray si daan da, malipatan da. Ay, naimbaglaan, tadi da malipatan da giti asawa da. Anya? Ay, makapailak ka talaga. Oy, Porita, di ka man naguyo-uya bakas na. Apay, anya ti panag ko nam, saan ka abo makita ya? Saan mo ang mapadasan ti kasjay? Ay, pulos, duro. Jak to pulos mapadasan ti ang kabaw niya. Ubingak pa'y, kan amok akas to'y latan ti panunot ko, nga uray bumaketak to, boyong. Anya? Apay, amom nga raw, di masakbayam. Amok ta sa anak nga rod nga agkabaw akas kadakwada. Pumanaw ka man dito. Awan pa'y serbi makasarsarita. Pumanaw ka. Ang mga nusyak ti makalipat nga asawa ka. Kita niya pa ti maramid cooking ka. Anya? Pumanaw ka, no di mo ka ti makaraman. Pangasay. Abot sa tigas tao. Apay ay jabot sa mabirukan sa tukos tao. Ay, salbag kiray. Nay, apa yung tata? Inay kayo pa'y apalpaliiwan. Kas kailat turumpong atayak. Ha? Anya ayat isapsapulin niyo. Ay, tayo man salbagan tukos tao. Una yun akinakabaw day tata sursurando. Ay, una yan. Day taman ang tsukos dita ulo yaw. Hay! Ay, huwag kang masaw. Ay, bero ka kaberaw. At damo na kaya mo sa ulaw. Ay, salbak. Ayawan mo si kaalakay. Mapan at talagang ti kinakabaw mo. Aya. Makapaulik kayo mo. Talaga asaanin ang malapdan ti panagkabaw yaw tata. Hay, awan mon alakay, agkabaw kan at talaga. Ang mga no ultimo nagan mo, nalipata mo, gapo iti kinakabaw mo. Ay, nagalasa talaga ti ugali. Dadya Porita. Nakauyaw. Ikawan, uray siyak. Inuyaw nak nga agkabawak ka now. Kasta ka day. Wan, nagmayat nga raw, di pa nagkatawa na manguyaw kanyak. Ay, yan. Kung naglaki dito sa klang, sinuyaw na niya babae. Uray si kagayam. Ay, saan lang adatati inuyaw na? Ado tayaw. Amom ka day, nga uray nila kay Pidreng, inuyaw na mutlaang. Uray ni Bakit Supeng, inuyaw na mutlaang. Si awanan ba na babae? Awanan ba na talaga Kunam lano agnanayon akasjay titawon na. Iso pa ya? Ay, sapay lakuma, taintun bumakat. Di na mapadasan, tikas iti mapadpadasan tayo ita. Itikas jay akina uyaw na. Di mo amua talaga ti agbainan niya si Kapurita. Ne, apay akas tamad ti tabas ti dilam si kabakla. Wina, kaputaday talaki na alas ti ugalin ti madamdama kita dito'y barangay tayo. Kinsan lang nga dito'y ayan tayo. 5 bus pa yan, naging kay Jay Ili. Hoy, sika kisayam man na ita ugali makinamanaguyaw mo. Ultimo babakit kung lalaking agkabaw, katkatawaam kidde. Nita. Day tamit lagayam ti bagam. Anya ayat ti parikot mo, no at katawaak ita, kat saan mat asika? Manakibang kamot, sikat ti salbag. Anya? Uray sikan sa mga min kaagkabaw kansan. Iso akas talaunay ti panangisakit mo kadakwada. Anya? Maliplipatam samet alalaki kalapta. Ha? Agbibisin ka na pintas.
kat sa bali mo't laang day ta iduldulin mo. Ay, tiwanan ba eh? Hoy, sumardan ka na. Ang mga nadyak malapdan tirik na kanya. Matumpa ka kung naktumat. Oh, kita. Kabaw ka talaga. Imbes adumanog ka, ngamtong pa kung kunamatan. Hoy, lalaki ka lapta. Saan ka babae? Tapnumang tongpa ka, may sakamit akabaw. Ay namare, bay amon. Agsakit laang ti ulom nga agpampanunot iti dayjay apurita. Ay, sa bagay mo di Bika, ito animal si Kanga. Uray po utom, nakarkaron to ti kinakabaw na dayjay a babae. Ay, sapay la kumaa. Tapno mapadasan na no, niya tirik na ti makatkatawaan. Awanan bain a talaga dayjay. Ha! Sa bagay, noan niya ti araramidam iti padam a tao, nasaya at manwan no saan, at dalata supapak na. Ay, trolalo. Totoo yan. Iso abay am laang mare, panawon ti makaamukan kwa na. Imbaga magkinggan ba kay tagumatang kay ti bugong. Hindi ka magimatang. Wan kaya man niya. Kasanuwa nga makaluto iti pinakbait no awan ti bugong na ginatang mo. Unay kan. Inyunay-unay ko itay sakbay ka mapan ni Palinggay. Nalipatan mo. Wan nga agpaiso. Jakmet lang nalaglagipan. Aday ta, agkabaw ka miteng. Uray maminano nga ibagakin ka. Malipatam latta. Salbag ka. Ay sa anak nga agkabaw, buyong. Di mo ibagat ikasta. Nagkabaw kan. Nita ulitan pay lang. Kaya't mun sakit ti makaraman, Di ka makapungtot ta sikat nakabasol. Anya? Aday tanti kinauy-uyaw mo. Agsubsublimot lang king ka. Ay na, sapay lang ko ma. Tasaan mo to ang mapadasan, tinakaro a kinakabaw. Naklakit din, no asino tinakatalikod ako manodkod. Si kamot gayam, mare. Ni, si kamot gayam kumare. Wan siyak nga rod. Ay, una yan ti kastoy aya. Ne, apay ngay, may samod ay tachinelas mo. Napanan ngay di may sa aparis na, imunan? Ay, nalipatak nga rod kumare. Ay una yun, jakmet lang nadlawon nga awan chinelas da ito may sasaka. Anya? Ay unay detan akin nakabaw mo, kumare. Hoy, sa anak akabaw anya. Nalipatak laeng, ngum sa anak akabaw, maawatam. Kat apay ngay, ang makapungtot ka matang. Anyakit din akabaw ngay bagbagam. Nalipatak laeng. Ala, pasensyakan kumare iti naibagak Ala, agsubli ka nga ron. Ingka sa pulan ti may sa achinelas mo. Ang mga no sa bali adalan ti sinurot na. No anya launa ay ti pampanunutan ni Purita. Makapaulak man day tanga inbagam Sandra. Pudno ti imbagak kada kayo nana. Nalipatan na ti may sa apares ti chinelas na. Nakaadayon idinapansin na nga awan. Ay una yan. Bakit akaon? Kanagkabawa kaon. Ngam awan pa'y napuutak. Analipatak ti nagchinilas. Bunga day jayin ati kinauy-uyaw na nana. Uyawan nan tumot ngamin amin nga adakabaw na. Anyangay ita, nairaman lang nga raw. Ay hustaw, tapno mapadasan na no kasano ti agkabaw. Ta isumam mati katawa ak lumasabat ka. Wan anana, tapno maamiris na asaan anasaya at ti panaguy-uyaw na. Kasla ni Purita tumasabat ko nakasukat, ken nakapostura. Adan sakit di pagnana ti danga. Si kamot gayam, papanam. Awan bibiyang mo no sa dino ti papanaklaan. Nagalas mo ti panagsasaw mabigbigat.
Kaya't mun sakit dia, bigbigatan kay titong paa. Nagsayati sa ludsod ko, kas nakit din sumbat mo. At the birthday, amapan ko atendaran ijay ile. Apay, umay ka. Ha? Anya? Mapan ka umatinda iti birthday? Kas ti kawis mo? Ha? Itay adayuwak paiking ka, kunak no nagpintas day takawis mo. Ngam, wan, nagpintas met kindi. Ngam, kasladan sa nalipatam Ha? Anya ti bagbagam? Look at yours, Mare. Kasladan nakabawam. Ha? Ay sus, wanag pa iso niya. Nalipatak mo itong tinagbrasik ka. Ay na, awan mon purita, agkabaw kan. Awan pa'y 50, ngam kastanti kabaw mo. Kasano nagtawon ka 80-60, di nakarkaron, baka awan to pantimon. Salbag dito kastoy. Ay, salbaga talaga. Ne, aping agong-ungot kalakay. Addan sa nakaapam Awan ti nakaapak. Amom, no niya ti pagungungtak, Sika ti makagapaw. Ha? Ne, anya ka din day tangay Ay, di ka malaging diday. Salbag ka giday. Amin mo ti napapanak, sika ti pagsarsaritaan da. Sika ti tapik, dagiti tattao, dito'y lugar tayo. Ha? Apay, pudno, anapang kay Jay Iling, awan underwear mo. Isaw, ti bagbagada. Nakita na kakanong, kayang-kayang, nakalugan iti tricycle, nga awan underwear mo. Kani di manin na minsan, ibagbagada nga, awan kanumanin bram, arimwar. Ay no, nakababain ka, purita. Ay napasensya ka lang kumanlakay. Nakabawak nga, men. Dahita ti maganap mo iti kinamanuguyaw mo. Salbag ka, bakatan? O pa'y 50 mo, kastan ti panagkaba mo. Nung nakawiyaw kanto mga men. Lakay. Mangibabain ka? Malipatam amin ay. Dagitapay mo, abanbanag, malipatam, panpanti, brabra. Wan lakay. Ikarik, saanan ang maulit mo ay. Ikarik-karik nga. Aramidam, saan mo nga'y karik-karik? Dayta, ti adal king ka. Iti dayta panagbakit mo, sika, purita. Ha? Saan nga minanasaya ati aguy uyaw? Nang runa, kadagiti agkabaw. Kita man ita, nakarkaro pa yan ti kinakabaw mo, ngam dagiti uyawam. Ha? Napiyapay kadakwada tadi da malipatan dagi suot iti underwear da. Ngam si kangay, nalipatan mon. Makitkit, ay apaw, nagaramid ka iti unforgettable story dito barangay tayo. Si kakit di mo. Kit po numat, saan ka pa yung unay abakat? Tapno kastan ti kinakabaw mo. Amom, na niya ti awag dita. Karma, purita, karma. Ha? Iso nga imulam dita panunot mo. Asaan anasaya ate aguy-uyaw. Ta aming araramidam, agsublikin ka. Mauwatam, danga. Uwan kumari. Kat bakawanan na kumangga po iti panaglablabos ko. Pakawanin na kumanga. Ay, sana siya ti pagkidawam iti pamakawan. Ingkagkid daw iti pamakawan kadagay babakat kan lalakay ngayon uyuyaw mo. Ko, mabaina. Mabaina nga. Anya ti amom no kalpasan ti panagkid daw mo iti pamakawan. Kit iso mo ti panakapukaw na itapante este kabaw mo. Iso mapankan, salbag ka. Nakuyuyaw kanto mga meng. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Bagay, simang pita kaon. Pasensya ka no naladaw ka nagawid. Nagsarsarita kami pa'y kanitatang ijidalan. Ha? Adda man ang nakasupot nga inyawid mo, Punsyo? Anya ngay day ka? Makmakan apa kay? Anya ngay dagito amakmakan? Nyalaki din.
Kita, ang amin. Lukatam na ita supot, tapno makitam tilinaon na. Nan. Nagadumat a pansit punsyo. Win bakit? Kanenta amin na ita. Kaputan na lakalaang ang mabanglis ti pansay. Mabit lang nga road, tay dasar ko itilamisaan, lakay. Bakit? Alam na ito. Tunggal sumangpet ka? At naimot mo ang nakaplastik, punsyo. Makan manin ada ita. Bakit? Anya ngay dagito ang makmakan. Ay kitlo katam ada ita plastik. Tapno makitam tilinaon na. Nyalaki din. Nan. Nagadumat din asuman daytoy, punsyo. Win bakit? Agtimpla ka man kidi ti kapita. Tay kapik man da ita asuman. Mabit lang nga rod, tagtimpla ak iti kapim, punsyo. Ne, nagsapa kamutin ang nagpiles, punsyo. Kun nangibulsa ka pa'y iti supot. Win bakit? Naski na masapa ka mapan iti papanak. Tapno makaaduak. Ha? Anya ti kayat mo asawan ang makaadu ka? Tapno makaaduak iti maalamak makan Nyalaki din. Ay nagkapoy mo dato eh. Anya? Kasangay nga may anak ni pare ambaw. Kit agpartida iti may sa ababaw eh. Kat, inimbitaranda ka kade? Apay masapol pa ilaya. Uray man kinhana ka na imbitaran. Mapanalatan Tanamuak mga agpaskin da. Anya? Nagpuskul mo ti panagrup-rupam? Mapan ka asaan ka mat na imbitaran? Nyalaki din. Bakit? Man ano kumangay. Kinamuak mga ron nga dagpaskin. Kababay na ano sana ka mapan. Anya? Kampay iday. Lumabasak laang nito'y paraangan na pari ambaw. Agpadlawak. Tapno ay abandak amangan. Dayjayan ni pari ambaw. Nakita na kaon. Pare Poncho, umasidag ka dito eh. Kuna kung kahit nga abandak. Mapana kaon. Kit isaganak mo't hindi supot na pangikabilak ka dagiti makmakan. Kasaya tayo may kadagaos, Pare Poncho. Inkamot mangalan iti ka naman. Mabainak samoy pari ambaw. Kababayin samoy jo. Anya kumangay ti pagbainam, Pare Poncho. Kinapudno na. Lumabas ala ko ma iti paraangan niyaw. Ada magayang paskan dito, paray. Aywan, Pare Poncho. Kasangay nga mente anak ko. Aywan, pare. Nagparti agmuta iti may sa babaw. Taimbag lang at na pagsasangwan. Sana bali may sa lababoy iti pinaratim paray. Basta laki di dakkel ababaw. Tapno ano ti karnina. Sana mo lang agbayag paray. Mga laklatan iti yawid ko akanag. Taray. Nabsugak pa'y may. Sige, Pare Poncho. Makaammo ka natan ang mapan mangala iti kanay. Agyaman na pare ambaw. Bakay, simang puta kaon. Ha? Nagbiit kamitan anapan na ki-birthday, Punsyo? Win bakay. At to'y tinsupot ko amakan. Ha? Adda manan inyawid mo amakmakan? Irif mo ti dadduma, taduday ta amakmakan. Agduduma aputahay. Nay, nadagsan mo't day to'y anak kasupot, Punsyo. Kitwin, tado nga rutin supot ko amakmakan dita. Nyalaki din aya. Adda pa'y kutsara na. Apay anagiyawid kay ti kutsara. Pasurot ti makmakan day ta bakay. Di kan sao nga sao unay ka datuin. Nga kidin idasar ta mangantan. So pala sa ucho. Mala, mabiit lang nga ron taagi dasarak, lakay. Apay nga itakala nga sumangpay. Bakit? Malamay. Uray ti lutom amakan. Pasensya kan, Punsyo. Di magasak labiit igay ayan datatang kananang ko. Anya tinaramid mo ijay balay daya? Nagpatulong kanyak ni nanang amang laba kadagiti kurtina da. Iso anabayag anak. Nagpatangdan ka kumaakin ni nanang mo. Anya, apay ko mga agpatangdanak kat nanang ko dayjay. Uray mang nanang mo. Nagtrabaho kamay. Naglaba ka iti kurtina na. Tulong ko kin ni nanang dayjay, Punsyo. Saan mat anadagsan dagiti kurtina alinabaan me? Unay ka dato Di mo aramatin ti panuno mo, Milay. Awanan ti librita panawain. Anya
Nuayaban na ka man ni nanang mong aglama. Singiram ti bayad mo. Anya? Adda dito'y tilistaak, dagiti agkasangay itaabulan dito'y lugar may. Ilislistak kay, dagiti nalaing agsaganan, umadanon ti kasangay da. Day taon. Nigayam lanay ti agkasangay inton bigat. Ingran dino da ito ti agsagana kay. Dua kalday, kan dua baboy ti pinartiday di napalabas sa tawain. Galanti mo ito. Sigurado ng grandi man ti sagana na inton bigat. Ay na, maglaki din tayo lista ito. Amok ti papanak. Punsyo, listaan samot day tabas-basaam. Way, bakay. Anya ngay alistaan day ta? Ke, listaan na kita kasangay akaroba ah. Unay mo datoing. Anya? Nakalista dagiti agkasangay akaaruba? Way, namok na kiti mapan ko pakipunsyunan. Di kalagbabain iti day tangar aramidang punsyo. Pagbainam kumangay. Uray di ka na imbitaran. Mapan ka. Anya laki din aya. Imbitaraklatan at ibagbakit. Bakit? Saan mo tadakas tararamidang? Anya? Makan mo ti mapang ko gagarain. Sa may sa, duwata mo ila mairanranon. Kang kanong mo lang nagiti sang pagkaw. Unangam kababain no day talatan punsyonan ti papapanam. Bagbagay mo tinagan mo a punsyo. Gaputak kuto-kuto ka iti punsyonan. Anya laki din ni bakit aya. Nagadong amom. Di mo labsin ti mapan makipunsyon ta kababain punsyo. Sapay nagado ti iyawid mo amakmakan. Tila ibagbakam. Talagamat. Okay lang ti mapan ijay punsyonan. Basta na imbitaran ka. No saan ka na imbitaran? Saan ka mapan ta kababain? Nagadunga sa om. Anya? Kasangay mo gayam ita, lanay. Apag iso alumabasak ko man dito'y parangan yaw. Nakita ka na gano'n ti tao. Won punsyo, gaputada kamot langan ditoy, ingka mangalan iti kanam. Ay? Kino, kalkalpas ko na nga ni balay, lanay. Nabsugak pa imoy. Sa may sa, makaumati ka na yun na karnay. Karni man ti sindak itay ijay balay. Aya, Ang gaputa kasangay mau. Kun inawis na may. Ay ka inalatan ang mga alay iti ka na, lanay. won punsyo, makaamu ka na mangala iti kanam. Kunakman no mangan ka punsyo, insupot mo matan dagiti makmakan. Ha? Ay, mga anak ko ma. Ngam talaga anabsugak pay, lanay. Iso nga insupot ko lang, nagiti ka nagkuma. Kasta ka di punsyo. Way, lanay. Ay na, nagadumanan ti sagana ma. Agduduma aputahay. Nilakay ko, tinagastos iti kasangay ko, punsyo. Kastaya. Isumilagaya mga ingrandi ah. Gaputa from Saudi with love. Dakkel ti sweldo nila kay mo ijay Saudi. Gaputa may isa nga engineer. Ah, agawid akaw. Kit agyaman na kadagito'y amakmakan. Lanay. Makmakan man ang dagiti insangput mo punsyo. Anya laki din aya. Amom lang aro din na makmakanday ta. Ngam ibagampay lang. Una nga mauma kamutan. Kanayon latan anagapoy ti punsyonan ti kankanen ta. Mauma nga. Di ka kaagyaman. Tado ti sidsidain ta. Saan ta nagumatang iti naima sa masida? Idi damo, okay lang kanyak nga agisangput ka iti makmakan. Ngam ita, mabain akon. Anya laki din aya. Anya kumangay ti pagbainam. Gaputa kuto-kuto kan iti punsyonan. Basta dagpas kan, adda kamot ijay. Nagaduma na sa umaw. Anya laki din aya. Punsyo ka talaga ang nausam iti punsyonan. Listaan man nanday takit kita ang punsyo. Way, milay. Talumot tingal daw sa anak anapan nakipunsyaw. Ay na punsyo. Day talatan ti in-into naram. Adamot igatang ta iti naimas asidaan ta no kayat ta. Dumalat ta, bakay. Anya ti duma asasawam dita. Duma ti magatang ngam iti saan. Naimimas tayo maiyawid at araw na naggapo iti punsyonan. Anya? Kit talaga, may mili. Mailibre pa iti kananta. Iso akitag mananaimbag dito lista. No asino tagkasangay ita akaro ba? Nagatidugan day talistaan tagkasangay punsyo. Wen
Tatunggal adag kasangay. Ilislistak. Tapno jak malipatan. Sino ay ang agpaiso tag-birthday manay? Daytaw. Ninanais ka magayam dag kasangay. Inton sumarunong aldaw. Di ka mapmapan, Punsyo. Kababain no saan ka na imbitaran. Anya laki din na ya. Di naman labdan. Tada ito'y ti pagayata. Milay. Pare Ponsyo, adda ka mat dito'y paraangan na pumanag na. Apay ka day? Pare ambaw. Sang ka di nga itati kasangay. Ninanais ka. Jak masigurado, pare Ponsyo. Apay aya adamdamagam. Ha? Umayak ko mamaki-birthday. Pare ambaw. Nukas pangarigan ta kasangay na ita. Ay ket orayan tayo nga gimbitar da. Ta kababain no mapantayo a para kadakwada laang ti sagana. Uray sanda nagimbitar Mapantayo latta. Pare ambaw. Manumula di ka ng tayo ngay. Ay no siya, mabainak, pare Ponsyo. Kasanaon no basit la di sagana da. Nabasit ti sagana. Pagbabasitan Pagbibingayan. Pare ambaw. Kasjay. Anya laki din. Ulitag, pare Ponsyo, mabainak amapan no sa anak na imbitaran. Anya laki din, pare ambaw. Pagbainam kumangay. Kahit saan ka mga agar-aramid iti krimen. Isungawan ti rumbang pagbainam, pare ambaw. Dagitila ang asidag, akakabagyan tayo ti inawis ta iti kasangay kaw. Tabasit laang ti sagana. Ay, wen, bakit? Tinapatag, ada sagana ita kasangay mo. Sa bagay mo't kitdi, Ha? Apay, iska. Nimot pun siya agi supsupot iti makan lakay. Ha? Huwanyag pa isaw. Saan tamot nga inimbitaran day tataw? Ngam apay nga da di tao ikat agi supsupot pa yan iti makmakan? Ha? Payman! Happy birthday kani nanais ka. Tatakulas. Happy birthday, Tarupam! Anay ko. Dinanog na mutang tatakulas. Nagposkol ti panagrup-rupam, Ponsyo. Inawis da kaya nga umay nitoy. Nagisupot ka pa yan kadagiti magmakan. Kat nagbasit ti sagana may para laang kadagiti kakabagyak. Pasensya kayo. Tatakulas. Isubli kong dagiti makmakang na insupok ka. Sanay, hukwa mong dagita, salbag ka. Agyaman ang araw, tatakulas. Talaga nagpuskol ti rupa makaruba. Tiyam mong nga tagat, jak mo ti aramid mo. Tapno adda sukat dagiti inalam amakmakan. Daytoy nga rod, ti pabalon ko ken ka. Dayta ti rumbang ken ka, salbag ka. Gunggunam, Punsyo. Nagkaputan dagiti matam. Kan limtag pa yan day ta nagpuskol asubil mo. Bagat! Dandanin di mo maungap day tangiwat mo. Gapo iti mading aramid mo. Nagkunangamin kan ka nga inka inakukos dagiti makan. Kat apag isulaang ti sagana da tatakulas. Ay, kababain day ito nga inaramid mo. Iso nga agnakam ka. Day ta ti maganab ti kuto-kuto iti punsyunan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Isagani Yalong Buliesen. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay Panang Tarabay.